はい、どうもいらっしゃい、なじ兄さんです。というわけでボルハンストレーンやっていきましょう。さあ前回この画面で終わりまして、今回の今作の、こう特徴的な、システムというかの、説明ね、最初に。で、ザ・バーンハウスレーンキャラターズ・ゲブン・エンジ、バーンドキャットがこうアンジーに新しい新しい能力というか素敵な贈り物をくれましたと。で、これ今ちょっと画面暗いけど大丈夫かな。後で見えるんだけどこの画面の右にミスターグレーって書いて猫の絵が映ってるんだけど、今作変わってるのが、このキャットレディシリーズって、今までやってきたようにこのその人物に対して選択肢があって、それでこう会話していくんだけど、その中にこのどう言ったらいいかなまた多分この説明の中に確かあったと思うのよね。でザ・ファーストパワーミスター、これ3種類か4種類あって、で書いてあるけど会話中にこの選択肢の中に米印が末尾にこのアスタリスクマークがついた選択肢が出てきて、でそれを選ぶことによって相手がなんていうかな、絶対に真実を言うっていう選択肢があるのね、が出てくるようになる。しかしながら初期時点では、この能力は日に1回しか使えない、つまりその一生に1回ぐらいの確かイメージかな、多分。でもないのかな。大体こう、1回日に一度しか使えないから、例えばこれちょっと物語のこれ言っちゃあれだなとにかく日に1回しか使えないから、もしこう必要な時のために取っとかないと、その時になって、この選択肢今選ぶべき、今このタイミングで真実を聞くべきなのに聞けないとかあったりするから、そこも考えながらやらなきゃいけないのが一つこのなんていうの、新しいシステムというか。 You can check the status キャットはインベントリから見えますと。これね、この右側に出てきたミスターグレイ once a day for someone to tell uncomfortable truth、 その本人にとって不都合な真実を、引き出すことができる、強制的にと。でこれシェルフ、ここね載せられてたけど、これを今ミスターグレイユーズ率が1ってなってるわね。日に1回しか使えない。これをポンと置いてあげるとミスターグレイのパワーが1上がりますなんで今2になったわねっていう風にここにこう物を置くことによって、こういう風にいろいろこうなんていうかパワーアップできるみたいな感じかな。で私たちこれ3つぐらい確か集めたのよね、一番最初のプレイでは。何個までいけるか知らないけど。さあそんなわけでジョージがちょっと徹夜しちゃったので、ジョージがちゃんといるのかどうか。あれ、ジョージが外出ちゃった。おや、ジョージはどこだい？トイレにもいない。ジョージ？ジョージがいない。あれ、起こしに来んのが遅いから
あ、違う違う違う違うここにもいない。あ、まあ、さっき見たけど。誰だ？こんな忙しいのに。今それどころじゃないんだって。もう何？あれ？勝手に入ってきた。え？誰だ君は。Morning, dear. Looking for Joyce. Joyce! ジョイス？ I need to talk to her rather urgently. Is she around? ふざける。ジョイスって誰だよみたいな。あなた誰？ごめんなさい。あなた勝手に入ってきたの？あなたは何者？ Oh, you're not from around here, are you? How exciting. An outsider. We don't get a lot of outsiders around here. I'm Father Rob Collins. 神父さん。Lovely to meet you. And you either. Hi. どうも。So, where's Joyce? Joyce, can I talk to you for a minute? ジョイスって誰？つって。ジョイスが何のことかわかんないけど、もし申し訳ないと思うなら、私ちょっと、やることあるから。誰ジョイスって。Who's Joyce? You know, Joyce Garland. She's got this punk rocker look. パンクロッカーロッ Red ク？ hair on top, bold on the sides. 見たことないな。 Lots of piercings everywhere. She looks after old George. Oh, the carer. Why don't you just say so? Yeah, she's not here. Was in a car accident, apparently. Broke a leg, I think. I'm here covering for her while she gets better, but it might take her a few weeks before she's able to work again. Oh no. No, no, no. どうした？ This is just not good at all. なんか偉いジョイスから何を求めてんの？まあコーヒーでも飲む？仕事に戻んなきゃいけないからじゃあね。 What did you want from Joyce? It's... I'm afraid I'm not allowed to talk about it. I'm sure you understand that what's said in the confessional stays in the confessional. さあ来ました。これです。彼女誰か殺したりでもしたの？いいわ。まあ別に言えないなら言わなくても興味ないし。ちゃんと言いなさいよ。まあちゃんと言いなさい。続けなさい。誰も言わないわ。っていうこの一番下の選択肢の一番末尾にアスタリスクマークがついてるけど、こういう風に選択肢真実を得という選択肢があるときはこのミスターグレイの能力が使えると。じゃあ使ってみましょう。今日に2回使えるので1回。Oh, go on. I won't tell anyone. さあ周りが赤くなりましたちょっと。 In that case, okay. I just wanted to buy some of those special herbs from her. おっと She's been growing them underground in her secret place. She wouldn't show me where. Only she knows. おいこの神父ちょっとお前 Oh. 草吸っとんのか。 Okay, I get it. You're looking to buy some pot. Sorry, just felt a little dizzy. My head's all funny. Take a deep breath, and you'll be fine. What? Trust me, I'm a nurse. What were we talking about? また私の来たぞ。 Morning, father. What? Another one? Who are you? なんかすごいすごい見た目だな。 Don't Kieran. mind him. He lives on the farm and does the sheep. Quite literally, I've heard people say. Don't listen to that fool, nurse. He just likes to bully people, he does. おや Well, you're Welsh, right? And I've seen you around sheep. I'm a bloody shepherd. Of course I'm around sheep. We look after them. These poor creatures look absolutely terrified every time you get near them.
仲悪そうだなこいつら。 I came to your Sunday mass, father. And when was that, Kieran? 10 years ago? 20? Stop bickering, you two. でキュアランは何しに来たん？ちょっともうだから時間ないんだって。ジョージを探さないと。大丈夫かどうかね。もうお前らはもう2人とも家から出てけと。はい。I don't have time だ for から this. 時間がないんだっ I つっ have て to んのっ find て。 George and see if he's all right. But that's what I'm trying to tell you. え I was on my way to the sheep pen to feed my sheep, not do anything horrible, right? So I'm walking through the east yard towards the house. I'm not too happy, because it's absolutely pissing with rain out there, and I can already feel I have water in my boots. But then guess what I see? Poor old George is sitting right on top of the barn. 何 I called out to him. I said, "Come on down, mate, you're gonna fall." But he just blanked me. So I thought I can't deal with this. 'Cause really, I'm just here to look after the sheep. Crazy old people are way above my pay grade. Shit. Isn't it your responsibility to keep an eye on George at all times, nurse? Lead me to the barn, Kieran. I'll deal with this. Let's all go. By the sound of it, this situation may call for some divine intervention. さあ全員で行くことになりました。さあ全員で向かいます。待った。あ、こっちか。はいはい。まったくもうお前らは本当にもう自分勝手に。Bloody rain. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat on my house. But it did not fall, because it had been founded on the rock. お、開けた、開けてくれた。おっと、えらい広いな。そして左上の方に。Up there. ジョージ何しとんのそんなとこで。Sorry. But why would he go up there? Why don't you tell us? You're the caretaker. George! Come down, for goodness sake! めっちゃ怒っとる。 See? Nobody listens to you, mate. And neither does George. He probably can't hear me from up there. なんかいいアイディアないの？ Father Rob, any ideas? I wished the Almighty gave us angels' wings at times like this. But since he doesn't, I think I'll resort to the next best thing. Which is? I'll pray for his safety, dear. まあそれ以上いいのはないわね。なんで本当は登りたくないんだというミスターグレイのあれがあるけど、ちょっとまだ使わないでおきましょうかね。 I guess it's better than nothing. でキュリアンなんかないの？ Kieran? Oh no. I ain't going up there, nurse. I'm sorry. The planks are all rotten through. And those ladders? Well, they weren't built for a man of my stature. Or your weight. Can you just bugger off? I don't even eat much. I got a fat gene from my mother. That makes my agility a wee low. So what? Oh, I've seen you step dancing at the village fest. No fat gene hindering you there. とまあなんかお互い罵り合ってるかがだ。いいわ、もうまあ一番最悪なことはまああんたキュアランまでその屋根の上で立ち往生されるともうどうしようもなくなるから。そしてここに本当は登りたくない理由は何なんだっつって。でこういう風に
もうとりあえず選択肢にミスターグレーの、ミスターグレーであるとか、他の能力もあるんだけど、もうそういうのバカスカ使ってるとこういう風にこう後の方になって必要になってくる時とかがあんのよねそうこれだから初見ではどうなのかな今回はこれちょっと使ってみました。これで全部使い切りました。Actually, the thing is, I had a liquid breakfast this morning. You know what I mean? Just a couple of beers. But I'm feeling wobbly, like a... Can't say I'm surprised. これはちゃんと周りに聞こえてんのね。Smell it as soon as you opened your mouth. Shit. I feel dizzy all of a sudden. Well, I think we know why. Take a deep breath, and you'll be okay. さあ、お前らが役に立たんな。私が行くか。で、ジョージ、前もこんなことしたの？ Has George done this before? 今までこんなことしたことあんの？ I usually stay with the sheep. I swear, if you call me a bloody sheepshagger once more... Well, I've not called you anything. But you know what they say, Kieran. There's no smoke without fire. まったくもう。お前ら役に立たん。私が行こう。Good. That's what Joyce would do. Be careful up there. まったく。というわけで屋根を目指します。屋根の上まで行きます。よいしょ。おっと危ない。低いはしごでよかったぜ。え？ You trying to kill me? Did you see that? This metal rod almost impaled me. お、何か。お、なんか私アイテムっぽいな。取っておこう。It was this close. 危なかったぜ。何も来なかったじゃない別に。多分たまたまあんたの近く行っただけじゃない？あなたを次はあんたを狙うからね。という皮肉を言っておいて、さあ上まで登って、この箱はだってヒュージクレート。もう押せるから押してみましょうか。ダメね。中になんか重たいのが入ってる。とりあえず、ああジョージがいた。さあこっから外に出られるみたいね。出てみましょう。これがアンジーの正面ガード。ああいた、あんなところに。しかしこっからじゃどうしようもないな。ジョージ大丈夫か、滑んなよ頼むから。こっちは向こう側にはしごがあって、で一番左の窓が開いてて箱が見えるな。つまりでかいクレートが邪魔なわけだ。じゃあこのクレートをなんとかしなきゃいけないんだけど、ちょっと重たいからネイルがあれしてる。よいしょ。テコの原理で開けてあげて。 Can you please give us a word of warning before you start dropping heavy objects from up there? I mean, it was a close one this time. 失礼。さてちなみにこのままだと泥道重たいので、ポテトが中に入ってるか。仕方ない、切るか。ほれ楽しめよ。よいしょ。よし。
これでこっち側に、お、ジョージの後ろ姿が、ほっ、よいしょ。ちなみにこっちはいけないのか。あ、危ない危ない、走ったら滑る。あんたどうしたのジョージつって、頭おかしいじゃないのつって。さあ帰りましょう。いい眺めね。ちょっとこういう時はあえてこう Nice view. Hmm? You can see for miles from up here. Aye. さあジョージ聞いて、行く時間よ。まあ行く帰る時間よ。一緒に座ってもいいかな。このちょっと一色のこの3つに比べると一色のこの選択肢。 Do you mind if I sit down with you? 隣に座ってもいいかしら。 You sure? You'll get a wet bum. まあ関係ないわ、もうどうせびしょ濡れだしね。もうすでに。まあそうね、確かに濡れてない私の体の中で唯一濡れてない部分だからね。いや構わんさ。 It doesn't matter. I'm soaked through already. お、何かお話ジョージ。サイレンス。 Tell me a story. 話を聞かせてくれジョージ。 You don't want to hear it? Yes, I do. Tell me about your life here. What was it like? Well, I've had a very good life on this farm, but it took me a while to realise that. When I was young, I wanted to go out there and see the America that I knew from the movies. See the Wild West for myself. But 昔から映画が好きだったのね。 it used to be my father's farm. And when he passed away, he left it to me. He was an angry man. Always shouted at people. Anyway, I was convinced I'd follow in his footsteps and live a mediocre life I never wanted. Until something happened. It was the 4th of September, 2 years after Dad had passed away. I was on my tractor, heading up the hill to mend the fence, when I heard a crash. I stopped suddenly. I got off, and I saw this bicycle, all crumpled up, sticking out right from under the tractor's front wheel. And I saw a lady's foot. I had no idea at the time that 6 months later, I would marry that footおand its owner, and that it would be the love of my life. おや。 Penny was her name. She was a new vet in town, and the most gorgeous woman I'd ever laid eyes on. I picked her up in my arms, my heart racing, ready to rush her into hospital. But she just smiled and said, "Are you George Taylor? Or you have a sheep that's poorly?" Would you believe she was more concerned about the sheep than herself? Bless her. She really loved animals more than anything. Luckily, she wasn't nearly as damaged as her bicycle. Just a couple of scratches and a sprained ankle, which was quite extraordinary, considering she'd been hit by a bloody tractor. I waited for her, with a bouquet of flowers in my right hand, and a box of chocolates in my left, right outside the hospital. We both knew that this was meant to be. My lovely darling Penny. I tell you, she turned my life upside down. The farm that I despised so much finally became a home. All of a sudden I couldn't care less about Wild West and the cowboys. Penny opened a veterinary clinic here. Then Sarah was born and we started a family. Life was good. But good lives don't last forever. They're always followed by the dark times. おや。 There was an accident one day. We had a lot more horses here back then. There was this one bad stallion. Derek, he was called. Nasty old thing.
had jumped and kicked Penny suddenly while she were giving it injections. And she just flew and hit her head on the wall. She didn't die straight away. What? I was in the hospital with her for 3 days, watching the life in her slowly drain away. She was only 42. That's too young to go. Too young. I'm sorry for your loss. But hey, ねえ、まさに。 look at me rambling on. Oh, I didn't mean to bore you with my old man stories. See you back at the house, dear. おおおい。ジョージ、もう怖いことせんといて、アサシンクリードじゃないんだぞ、お前は。お前はアサシンではないんだぞ。もうこの顔。そう、私もこの顔してる今。That's a nice cup of tea. あ、いいです。 It'll warm you up, George. You'll be all right. Of course he'll be all right. He's a tough bloke. He wrestled bears and punched wolves back in his days. Isn't that right, George? Oh, we don't know about the bears, Kieran. で、お前何してんの、キュアラン。あれ、神父どこ行った？ Where's Father Rob? He said he was going to look around. Yeah? I bet he's snooping again. おや、なんか入ってきたぞ。おいおいおい。え？おお、羊入ってきたぞ、おい。あんたトラブルみたいね。あんたの友達のあれも。神父さんも。You look like trouble. And so does your mate, the priest. He ain't my mate. I hate him. But if we're gonna judge people by their looks, then you look to me like someone who likes to play with the razors, cutie face. Yes, I noticed those scars, and I know what they are. Do you? I may not look it, but I'm not stupid. Listen, I know you have your own shit to deal with, but that's fine. I don't care. ほう。 Let's just be friends, for George's sake. ああ、なかなかいいこと言うじゃないか。あんたと友達になるなら死んだ方がマシよって。まあ、いい取引、まあいい日取引、いいわね。私も敵を探しに来たわけじゃないし。友達を作りに来たわけじゃないの。あんたのこと監視してるからね。ちょっと上と下の、上と下はちょっと敵対しすぎるな。まあまあ、仲良くしようじゃないか。I'm not looking for enemies. I tell you what, I'll cook dinner for everyone first, and then we'll shoot some bottles. How about that? Oh, so you can cook too? Hell yeah, I can. I make a smashing roast lamb with Brussels sprouts and mint sauce and all. George loves it, but there's no oven in my caravan, so I'd have to cook here. I don't know, Kieran. I think we could all use a proper meal after a morning like this. But I'm gonna need some cooking wine. I doubt there's any here. George has always been a sherry kind of guy. Someone say sherry? おや、反応し There's た a。bottle of red in my caravan. Could you get it for me, please? Why can't you get it yourself? A dinner like this is a lot of work. I'll never make it on time if I don't get started on the vegetables straight away. Plus, the old leg's hurting like a son of a bitch. And you'll be walking that way anyway. Joyce always does, this time of day. To do what? To feed Richard some carrots. Richard? リチャード。 The horse. He lives in the box just outside the big barn. リチャード。まあ、今まで聞いた中で一番最低の馬の名前ね。まあまあ、名前、名付けが悪いみたいな。人参つったあんた、リチャードは、ラビットじゃない、ウサギじゃないのよ。冷たいケバブを渡す。じゃあ行ってくるわ。
まあせっかく手に入れたんで、ちょっとこのケバブもあんまり置いといてもな、これ1日ぐらいだったらなんとか持つだろう。Have you had your あげとこ breakfast う。 yet? Because you can have this doner kebab if you want. Oh, nice. You sure you don't want it? あ、うん。 I'm sure. ちょっと危ないやつなので、それ。 All right. おそらく。 Nice. Ah, this'll keep me going until dinner. Cheers, nurse. 大丈夫だったらいいんだがな。毎週いい音鳴ってるからあれだろう。じゃあまあこれ以上ちょっと喧嘩はしないでおこう。 Go then. Anything else I should do while I'm there? Milk the cows? Harvest the crops? No. Just get the wine and give Richard some carrots so he can love you forever. Okay. But you better watch George while I'm gone. I won't let him out of my sight, nurse. さあ。というわけでお時間がやってまいりましたので、今回はこの辺りにしたいなと思います。ね、まあなんとか、まあジョージの、まあ昔話というかね、もう聞けて、まあジョージはジョージで、まあ最愛のペニーっていうね、奥さんをちょっとまあ、動物の事故で亡くしてしまってっていう。で、まあそこはずっと多分寂しかったのかな。で、まあ新しく、キュアランがいたりとか。で、なんか謎の神父が来たり。そして気になるのがあれよね、バーンドキャットがね、なんか、まあ、ある男を一人、その、バーンハウスレーンに連れてきてほしいと。で、そいつはもうすぐ君が会うことになる。って言ってたから、まあ、どっちの、今ね、その、キュアランと、ロスだったっけちょっと名前忘れちゃったけど、神父の二人一応男がいるけど、どっちかを連れてこいって多分言ってるのよね。まあまあ、どういうあれなのか、ちょっとね、まあこれからまた楽しみにしていきましょう。それじゃあここまで見てくれてありがとう。よかったら次の動画も見に来てね。それじゃ、グッバーイ。